Let's learn some terms dealing with nature. You already know the first two words. Repeat. Die Pflanze. And repeat the plural. Die Pflanzen. As you've already learned, most feminine words form their plural by adding an N, and especially if it ends in an E. Let's continue. Repeat. Die Blume. And the plural. Die Blumen. The rest of the words are new to you. Repeat them twice after me. Der cactus. Der cactus. It has a strange plural. Repeat. Die Kakteen. Die Kakteen. Der Baum. Der Baum. Now, when you look at the plural in parentheses there, it says there's an umlaut. And an umlaut goes over an A, an O, or a U. Never over an E, never over an I. But Baum has an A and a U in it. And when you have that combination, that means the umlaut will always go over the A, and that's the case. Repeat the plural. Die Bäume. Die Bäume. Let's continue. Das Blatt. Das Blatt. The plural. Die Blätter. Die Blätter. We'll continue with the plural as well. Let's go. Der Wald. Der Wald. Die Wälder. Die Wälder. Das Feld. Das Feld. Die Felder. Die Felder. Die Wiese. Die Wiese. Die Wiesen. Die Wiesen. Das Gras. Das Gras. Die Gräser. Die Gräser. But just like English, we usually use this only in the singular. Let's continue. Der Rasen. Der Rasen. Die Rasen. Die Rasen. Der Teich. Der Teich. Die Teiche. Die Teiche. Der Fluss. Der Fluss. Die Flüsse. Die Flüsse. Der Bach. Der Bach. Die Bäche. Die Bäche. Der Wasserfall. Der Wasserfall. Now when you look at this word and you see the umlaut in parentheses, well, you have two A's in this word, but it's a double word. It's the word Wasser added to the word Fall. So this tells you that you're going to use the last word of the double word and put the umlaut over that A. So it goes over the last A. Repeat. Die Wasserfälle. Die Wasserfälle. Der See. Der See. Die Seen. Die Seen. Das Meer. Das Meer. Die Meere. Die Meere. Der Ozean. Der Ozean. Die Ozeane. Die Ozeane. Die Bucht. Die Bucht. Die Buchten. Die Buchten. Die Insel. Die Insel. Die Inseln. Die Inseln. Die Halbinsel. Die Halbinsel. Die Halbinseln. Die Halbinseln. Notice it means half an island, because a peninsula isn't quite an island. Let's continue. Der Berg. Der Berg. Die Berge. Die Berge. Der Hügel. Der Hügel. Die Hügel. Die Hügel. Der Kontinent. Der Kontinent. Die Kontinente. Die Kontinente. And one more, the earth itself. Die Erde. Die Erde. Die Erden. Die Erden. Repeat your new vocabulary once more. Die Pflanze. Die Blume. Der Cactus. Der Baum. Das Blatt. Der Wald. Das Feld. Die Wiese. Das Gras. Der Rasen. Der Teich. Der Fluss. Der Bach. Der Wasserfall. Der See. Das Meer.
der Ozean, die Bucht, die Insel, die Halbinsel, der Hügel, der Berg, die Erde, der Kontinent. Good job. Wiedersehen.